So guys, mae'n mynd yn rili dda. Fi wedi bod mewn spel nawr a fi wedi bod mewn spel a fi wedi gwneud my finest work falle. Yn barod i rannu fe. Do fi fel bach yn agosach. Helo yna. Felly, i ni'n dechrau rhywbeth go gyffroes heddi. Fi wedi gosod sialens i Bethan, Rob Jones, a Penny Glass, a fi. Ni wedi trial creu can gyda'n gilydd heb gwrdd. Siw, fel hyn mae'n mynd i weithio. Fi'n mynd i ddechrau off trwy recordio rhywbeth. Fi ddim yn gwybod beth. Wedyn fi'n i basio fi Bethan. Bethan mynd i basio nôl i fi. Fi mynd i basio nôl i Bethan. A ar y diwedd, mae Annie Glass, yr angyles o fi, yn mynd i mixo'r holl beth i ni. OK, so fi'n credu bod fi wedi ffindo beat fi'n eitha hoffi. Really simple, really. Tempo, 108. Un o'r inbuilt drummers, y garage band. Fi wastad nhw's y garage band i recordo demos. Fi'n gwybod bod y techies yma sy'n mynd i farnu fi, ond yes. So na fi'n recordo bach o hwn, sy'n meddwl bod fi angen rhoi headphones i mewn, bod fi'n gallu clywed y clic yn iawn, fi'n gallu aros fe'n amser. Mae'n mynd i fod yn really boring i chi watcho. Helo, Bethan Mai ydw i, a fi'n rili gyffroes i fod yn gweithio gyda Heledd Canu ar y prosiect hyn. Mae gyda fi'r hyn creepy teimlad nawr bob tro fi'n cael prosiect creadigol, fel fi'n mynd i wneud siwd, a os syniad yn mynd i ddod kind of, achos i fi ddim yn gallu kind of eistedd lawr a gweithio ar rhywbeth, mae rhaid i fe ddod i fi fel cwmwl, as in, fi'n goffa gweld neu clywed y gyntaf cyn rhoi lawr, a sgwni faint o syniadau da mae bobl wedi colli mewn cymylau, maen nhw wedi bod yn fel rifysi yn neud stuff i gallu chaso fel lan. Fi wedi actually cael syniad am hwn, ond i fod yn hollol honest, fi'n rili starfo, a pan fi'n starfo, fi wedi rili gweithio dda iawn. Helo, hwn yw fi mwg, my muse. Bydde rhai'n dweud bod recordo percussion yn really hawdd, ond chi'n gwybod be? Mae'n actually'n really anodd. So yeah, sa'n gwybod beth i wneud ysar rili. Helo na. So, diwrnod dau. Ti'n rhoi drums lawr, ddoi, a bach o percussion, a nawr fi really eisiau rhoi bach o synth lawr, so fi wedi bod yn wili bo arno fe, a fi wedi ffind o sŵn fi'n really lico ar garage band, a flute yw e, so fi'n mynd i chwarae'r synth part gyda flute. Ddim lot o bobl sy'n meddwl bod flute yn cool, ond chi'n rhoi llwyth o reverb arno fe, ond mae'n swnio'n pretty sexy, pretty retro, so mae'n swnio bach fel hyn. A y riff fi'n mynd i recordio fi'n meddwl sy'n gweithio'n really reis dros drums. Mae hwnna'n mynd yn bach fel hyn. So yeah, fi'n mynd i recordio hwnna nawr dros beth sydd da fi, so fi'n mynd i roi'r englist ffonau i mewn, a wyl eich ar y diwedd. So I guess, sylw fi ddim roed mwy lawr nawr, mae da fi ambell i syniad am vocal line, ond dim na'r dasg. So fi'n neud bach o drums, fi'n neud bach o synth, a nawr fi'n mynd anfon i Bethan. So, pobl o Bethan, fi really yn gobeithio ti ddim mynd i gysau, be fi wedi gwneud. I
guess na beth sy'n ofnadw am y dasg yma, o'n i ddim wedi meddwl amdano yna. Beth os chi'n rhoi rhywbeth fawr yma, un o'r pobl eraill wir yn casau? Fi'n caru yna. Teimlad botwm bol. I like it. Mae'n wneud fi feddwl am lot o stwff. Mae'n twmlo fel... Sa'n rili moyn fel torri fe i darnau, achos mae fel llif rili neis i fe. So mae'n rili cymryd stwff bant. So falle na i just kind of addo stwff mlaen, achos mae'n twmlo fel rhywbeth fel siwrne. Ddim syniadau fi wedi cyrraedd eto. Fi just yn eistedd ma'n distracted. Falle yn chwilio am ysbrydoliaeth, ond dwi ddim wedi dod eto. Dwi'n meddwl bod y gan ddim yn awesome, ond sa'n gwybod beth yw ran fi'n mynd i fod yn o eto. Ond fi'n credu siŵr bydd yr awen yn paso cyn bod pan byddai'n dod. Byddai'n barod gyda'n hyb i ddala fe, fel y BFG. So, yeah. Ni'n mynd yna. Fi wedi dechrau sgwennu ambell air. Un dath i fi ar ôl ni gael chat diwetha ar Zoom gyda Heledd ac Ani, achos wedi siarad am y prosiect bach, ydyn ni mlaen i siarad am y lleiad a yn rili mewn i'r lleiad, wedi ers kind of lockdown, wedi rili ni fi kind of connecto gyda siwyd mae symudiad y lleiad a pethau'n effeithio ni, fel ni'n cael ei dylanwadu gan hwnna, a mae'n clymu mewn yn rili dda o beth mae Heledd wedi galw'r gan mor belled, sef teimlad botwm bol, achos nath hi jyst gan o dilyn i gredd i gael y syniadau cychwynnol hyn lawr, a mae'r ddau yn gwain berffaith mewn i gilydd, achos mae jyst am menywod yn greaduriad cryf, greddfol iawn, a y mwy lli trysto ymddiried yn hwnna, a llai ar pobol a stuff, ond yn greddf ar pwerau anweledig. Na ble mae gwir pwer a gwir sparks. Okay, neu mae fel megaphone yn kind of thing. Halo. So, i fi'n meddwl am eiriau ar hyn o bryd. So, nath Bethan ddanfon draw patient o really cool rap spoken word sydd yn mynd i, fi'n credu, cael ei ddefyddio fel y gydgar. So, fi nawr yn trial sgrennu geiriau'r penillion. Mae geiriau kit gan Bethan yn sôn am dilyn y lloer a dilyn teimlad botwm bol a ddim gadlu unrhyw un arall eich arwen chi. So fi'n trial riffio off hwnna ar hyn o bryd. Siwt fi'n mynd i neud e? Fi ddim yn gwybod ho, na i chi wybod. Gobeithio fe'n o'r hanner awr nesaf, os nag fi'n cael complete mental breakdown. A dwi ddim yn caru fi'n allan, mae'n cymryd grach i ddeall. Mae'n hynna. It sounds graphic together. A wedyn, mae'n mynd i fe'n bach mwy complex nawr. So. Cadw eitha syml. A fel mae'r gan yn ei ddatblygu, mynd i agor mwy o rai mwy complex. Un peth gath Bethan a fi sgwrs bach sydyn amdano oedd strwythyr y gan, achos oedd y ddwy nhw'n ni'n gwrando no fe a yn teimlo fel falle bod rhywbeth bach ar goll, neu falle bod angen swap around tyma bach. So fi'n gwybod bod Bethan wedi bod yn wrthi yn newid y strwythyr, so fi'n edrych ma'n i glywed hwnnw. O'n i'n mynd i ddanfon
i Annie ar ôl rownd Bethan, ond ges i'r ysfa i eisiau sgrennu gitar line bach. So, fi'n gweithio tyna fyna i heddi. Mae rhaid fi rand rhywbeth mae Bethan neu gynta, so cwni off! So fe'n yn bach o change, mae gitar acoustic fi wedi dod lawr yr atig. Mae'n rhywbeth yn byw yn yr atig ers tua blwyddyn a hanner, achos fi just ddim wedi bod yn chwarae hi. Fi wedi bod yn chwarae keyboard, fi wedi bod yn chwarae electric guitar, ond mae'n handi iawn actually cael hi just i weithio mas be fi'n mynd i recordio, a wedyn na i symud i stafell arall a recordio ar electric guitar mewn i'r cyfriad mawr, achos bod fi angen interface i plug o electric guitar mewn i. So, mae jyst am nawr fi'n mynd i chwarae trwy'r track nŵdlo, a wedyn gweithio fynd o rhywbeth werth recordio. Let's go. Movie. Fi jyst yn adro bach o sound effects neu sfx fel ni'n galw nhw yn y diwydiant. Un fel. Jyst i adro bach o definition am yr un arall fan hyn. Cathaidd, gwrachaidd. Jyst i adro fel heina bach gwahanol, bach mwy o fel bach diddorol. Nawr fi wedi symud mewn yr wardrobe a fi ar yr electric. Fi wedi penderfynu be fi'n mynd i recordio yw, mynd i ddechrau o yr ail bennill. Fi'n gael y fe'n ail bennill, falle bod y merched ddim, gyda just bach o nŵdlo really isel, achos fi ddim moyn blaring guitar solo, fi just moyn tyma bach o texture. So, dyma tro cyntaf fi glywed y gan. Dwi'n licio byna. Felly jyst yn gwrando mas i glywed y strwythur, y syner, a beth yw llif y gan. Ond mae'n eitha moody, tywyll, dwi'n licio hwnna mewn gan. Esgus beidio edrych yn hyn Felly fi wedi lawrlwytho'r holl ffeiliau, fel allwch chi weld mae eisiau lot, a fi licio enwau nhw. Mae dyn ni Joiwch, Calon Tirdigari, mae dy fi robot bach. Felly, popeth yn y ddawol hyd hyn, felly be na fi wedyn yw rhoi'r ffeiliau mae gyd yn y rhaglen fi'n defnyddio i recordio sydd Ableton Live. A wedyn falle, os oes unrhyw drafferth gyda y ffeiliau, falle bod fi angen nhw mewn fformat gwahanol wedyn, allai ofyn i Heledd a Bethan danfon nhw draw. Rhoi'r ffeiliau i gyd yn Ableton, fi wedi trefnu nhw gyd fel allwch chi weld. Mae'r drums i gyd yn las, mae'r bass a'r synth yn goch, gitar yn big, wedyn mae'r lleisiau yn oren ac yn felyn. Fi wedi gorffen trefnu'r gan erbyn hyn. Mae'n eitha gwahanol i be nath nhw ddanfon, ond mae fe yr un naws, yr un tôn a'r un teimlad o fe, felly fi'n meddwl bod e'n actually'n eitha cool. Ie, dyna ni. Mor ddiolchgar o'n rhan o hwn. Fi seriously yn gweithio gyda dwy ferch anhygoel. Mae'n anrhydedd a fi'n edrych ymlaen i chi gael clywed e. So fi'n adael chi gyda geiriau pwysig. Merched, newch music. Mae'n rili bwysig. Mae angen eich lleisiau chi mwy nac erioed. Angen eich doniau chi. Merched sy'n mynd i achub y byd. Dechreuon ni'n neud trwy music. Diolch am wrando. Caru chi.